Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chief is mweneleni tata Secretary General wa chipani chitu. Chief is mweneleni mwe Vice President atu wa chikao chino cha Bukoto. Ino Director General, Mama Muyawa, Publicity Secretary, Director of Elections, nipeleke ulemwau ukulu kwa mbili kwa mafumu watu. Mafumu watu wonse, block leaders watu wonse, ulemwano. Ise ndise wanawino. Ise ndise wanawino. Pakwamba ndikutokozeni kwa mbili chifukwa munativotera bwino kwa mbili mu 2019 ndi mu 2020. Kuno ndikumayitina pesa mavota mbili. Malemu a president atu Zimwa use mutendere, the late Dr. Salos Klaus Chilima, ana pesa mavota mbili kuno ku North. Komanso kuno kunzuzu. Kuno kumsumba mzuzu, ana pesa mavota mbili. Ma MP a UTM tina wa mbili, ochokera sokolo. Kuranda uzakuti ifendifi anana. Muna atipatsa mavoti kuti votera mwamphamvu kuposa MCP, kuposa TVP, kuposa wina aliyense. Muna ativotera bwino kwambiri. Ndiye tikuthokozeni kwambiri chifukwa muna votera malemu komanso muna votera ma candidates onse a chipani cha UTM. Taonga chomene. Koma ife sinativota monga mukudziwira Mulungu anawakondetsetsa malemu a president atu. Misozi tinalira, tidakalira, timayenda mbitipite chitsogolo. Ndi muholo momwe muno metipapangira convention yathu pamene itachitika ndimene amatisankha ine ngati president wa UTM. Ndi azibale angawa ena Secretary General na Vice President timu yonse mmene anatipatsa muchipinda chino the mandate ionena kuti tipitirize legacy ya malemu SKC. Chotero ife tinafuata kudziwitseni monga mafumu athu magogo athu kuti aruta continue. Kuti no ife tipitiriza legacy ya malemu. Ndisanapite patali mundidziwe Dalitso Kabambe, bambo anga machokera kuchewa Ngoni, mai anga machokera kuchoka. Ine skulu yanga naphunzira ya zachuma ndi chitukuko. Monga imene malemu apingwa kutalikana aphunzira, imene malemu a president yathu a chipani cha UTM, malemu Dr. Salos Klaus Chilima adaphunziranso. Ife tonse atatu tinali ma economists amene tinaphunzira nkhani za chuma ndi chitukuko. Malemu a Salos Klaus Chilima ali ku Airtel, ine ndali ngati budget director ku Ministry of Finance mu nthawi imene malemu Bingu anali president wa dziko lino. Ndinkagwira ntchito ngati budget director pamene malemu Honorable Dr. Gudo Kondwe anali Minister of Finance. Ndiye iwo ngati Minister of Finance, ineyo ngati budget director. Budget director ndiye kuti ukumakhala president, ukumakhala Minister of Finance, iwe pakati nkumakasaka ndalama za boma. Ndiye ndapita nawo kasaka ndalama za boma ndikudzika mu ntchito za boma kuti ntchito za boma ndi chitukuko ziyende. Imeneyo ndinali ntchito ya ine mu nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika. Moti zambiri zimene ndimaziona kuno zitukuko zonse anachita nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika. Mnyamata wawo ndali ineyo
ukapiko ukakudokono benye matao naline kumananga sinthawi zambiri mmene amaimba nyimbo ijaloza ni zanu kuti tione aloza zawo awa kuti tione mmene amaimba nyimbo imene amangoloza zayo kabisa sama ninamoza ndatakudokono kuzi ayi sama ninaso zaka bana koma ipendala nyamatawo inenda kudokonde kukwira nawo kuti situkosezija zichitike komanso kuti chuma cha dziko ngati mukumbukira chinali chokhazikika bwino monga chinachitikira nthawi imeneyi. Fast forward mmene malemu Dr. Saulos Claus Chilima amadzatenga ngati a vice president a dziko lino, iwo anali a vice president pamene ine natengedwa ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi. Akudokondwe ngati a minister of finance ndiye mungaona akudokondwe katswiri za chuma, akabambe ku Reserve Bank katswiri za chuma, a vice president the late Dr. Saulos Claus Chilima katswiri za chuma, ndiye panali ka triangle kabwino kwambiri pakati pa ife anthu atatu, ndiye timagwira bwino kwambiri ntchito. Lero ena akamanena kuti chuma tidachiyendetsa bwino munthawi yathu, munthawi yathu chuma chinaenda pa nthawi ya TPP, chuma chinaenda pa nthawi ya TPP, munthawi ya TPP amene amachiyendetsa bwino anali the late Dr. Saulos Claus Chilima ngati vice president, a minister of finance the late Dr. Kudokondwe, ndi ineyo ngati governor wa Reserve Bank. Mu utatu wathu timadziwa mmene tinatha kuyendetsera zinthu mmene zinayendera moja. Tiombeni manja. And then fast forward mmene amandisankha kuti ndikhale president wa UTM. Koma ndimafuna ndinene izi kunena kuti dziko lathu lili pamphambano on a crossroad. Chitumbuka chabwino cha crossroad ndi chani? Pamphambano. Dziko lathu lili pa crossroad, pamphambano. Akuti tipita chitsogolo kapena dziko lipitirira kulowa pansi. Maiko anzathu onsewawa akutukuka, pa Tanzania, pa Zambia amene maina, Mozambiki onse akutukuka. Ifeyo tikukanika kutukuka. Munthu amene ndakugwira ntchito Capitol Hill kwa zaka 25, nkhani za chuma ndi chitukuko cha dziko lino, ndakugwira ntchito president osa dziko lino, nkhani za chuma ndiye ndikumasuleni pano zinthu zitatu zimene zaononga dziko lathu, zimene zapangitsa kuti ifeyo tifika pamene tili ifepa. Zinthu zitatu. Cha number 1, kusankhana mitundu. Cha number 1 kusankhana mitundu. Kansa iyi, nthenda iyi yatisuzya chomene kumene kumachokera president amafuna anthu onse amaudidwa akuluakulu achokere kwa iyepo. Akangokhala president wauko kwakumwera amene amatenga maudindo akuluakulu onse anthu akumwera. Akakhala president wapakati amene amatenga maudindo akuluakulu onse ndapakati. Nduna zimachokera zambiri kumene president akuchokera. Ma project ambiri amapita kumene president akuchokera. Ngati wachokera kumwera ma project osapita kumwera, ngati wachokera pakati ma project apita pakati. Ndipo nthenda iyi yatisautsa chifukwa chonena kuti olo patakhala anthu awiri apapa, wina wanzeru zake zakupitcha bwino amene ali oti akhoza kuchita bwino amamusiya ndikutenga amene nzeru zake nzoperewera kuchikora pera kwa president. Timu ya Manchester City ya Liverpool kuti ayambe kuwina, choyamba kunali kuunika ma players, chachiwiri kuunika coaching panel, ndikumapita kuzinaso.
mukangoponya kukhala na players olakwika first 11 yanu mukakhala na players olakwika olo mufune olo musafune simpambana iya ndiye chinthu chimene chatisokonekera dziko la Malawi ndi kusankhana mitundu, tribalism, nepotism, cronyism. Malo moti tisankhe anthu malingana ndi mmene nzeru zawo zilili ndi position ndipo tasankhe anthu sitimapanga zimenezo. Zotsatira zake mavuto tikuwaona ifewa. Olo ma contract aboma amene amachita funsa amachokera kuti mnyane si mnyane basi njuni uyu basi vuto limenero lukhala ngati tinaliyamba pang'ono chifukwa nthawi MCP adanena kuti maziphunzitso amene sali ochokera kuno azipita kuti mu nthawi ya TDP adanena kuti ana school quota system abwera motere ndikumbukira kusankhana mitundu. Lero pali maboma ena anachita kusalidwiratu ndi chitukuko ena zambirimbiri chifukwa machokera president ena kulibe chilichonse. Kusankhana mitundu kwativuta kwambiri mdziko la Malawi. Chimenecho ndi chimene chatiwononga kwambiri, chimodzi mwa zinthu zimene chatiwononga kwambiri kusafikira tsiku lali. Chachiwiri Katangale pa Malawi watisusia chomene Katangale kuba anthu amalowa mboma ali mgalimoto imodzi nyumba imodzi akamata 3 years ali mboma mundu walemereratu nyumba maloji mahotelo zambirimbiri mbwe magalimoto mbwe zaka 3 zaka 4 aziteka kulendera masimenezi kuba kwani wachakubati mali chani kuiba zili ngati packet ya madzi ngati ili mabowo olomutsiremo madzi mwa mtundu wanji madzi samadzadza iya amangopita ndiye olo kuti mupange chitukuko cha mtundu mupange za mtundu wanji ngati pali anthu akatangale olo akadzibwereke mmamvoni boma labwereka ndalama zambiri abwereka 15 trillion mukafunsa kuti 15 trillion yalowera kuti simungayione yonse atani yonse yamwiro yapita. Olo atolere apange misonkho ikuluikulu ndikutolera ndalama zambirimbiri ngati zikulowa mbaketi yoti ndiyoboka simangopita zonse simaoneka kuti yapanga zichana. Koma mmango aona anthu ena kunenepa magalimoto mbwe nyumba mbwe kulemera kwambiri ena wonse alibe chilichonse. Zili ngati pakhomo mwapika nsima mitanda 5 ndiye wina atenge mitanda yoseja 5 ena alibe chilichonse ndiye vuto la ukatangale. Lero pafupi contract iliyonse ya boma mundu sungathe kupeza contract ya boma lero opanda kupereka chipupu wina ajepo kwena pake olo service ya boma yoti ndi aulere kuti akupatse passport akupatse chani ukuyenga tu uperekepo kena kake basi uperekepo kena kake. Katangale wativuta mukafunsa ine ndati ndagwira ntchito kwa zaka 25 mboma ndayiunika boma lonseli chakuliona chimene chativuta kusankhana mitundu number 1 number 2 Katangale too much. Chachitatu ndichomaliza cluelessness, incompetence, kusadziwa. Vuto lake akati ukakhala amati wakhungu samatani saenda ndi wakhungu zake lero ndi akhungu kakangote tikutengana chifukwa tikutengana pachibale osadziwa okhaokha
achibwere tiye tizipitano nonse osadziwa mmakagwera nazo mutsenje. Ndikuti incompetency, cluelessness, kusadziwa pakhomo. Olo mwana muli mwana wa zaka 3 wa zaka 4 ngati samadziwa kupika nsima, iniyo makolo mutafunitsitsa nsima mwananga ndifuna apike nsima yabwino, mwananga ndifuna apike nsima yabwino, koma mwana uja sanayamba apikapo nsima sadziwa, amakwira kuchipiko sadziwa, ibwera nsima yakupya. Inu mumfunira mafuno wonse abwino, all the good will, koma iye uja sadziwa apika nsima yabwino mene kuja. Nde position sodziwa iyi sodziwa akutengana ngazawo osadziwa okhaokha osadziwa tikakwera kutiko ndelero takwera kutsenje tosalise mayo ine ndibe ntchito ine njala ine chakuti ndakwera kwa zinthu business yanga yako. Lero tsiku lathu lafika pomvesa chisoni. Mai yanga amandiuza njala ya chaka chino ngati 1949 imene sinaionenso. Fetereza anakwera mtengo onena kuti palibe chimene munganene china chilichonseso ya chimanga chakwera mtengo anthu akukanika kugula chimanga kwina ndapeza mpaka nagulitsa kapu ya chimanga wamako sande kwacho kodi ungapinayo chigawo chake chikugaisira kapu ya chimanga. Mitengo ya zinthu yakhaikumangokwera mabizinesi anthu ambiri apita ku Tanzania pakatipa ena kuti mabizinesi wonse apotera wonse alowa pansi. Zinthu zakwera mtengo ivi nolandira masalale amene apa ntchito masalale sakuoneka kuti akangolandira chomwe luthira ngongole. Anyamata mapepala ali nawo sangathe kupeza ntchito palije. Chitukuko muyang'ane chitukuko anagamba za airport zuzo airport inamangidwa, anagamba za Mumbera University inamangidwa, anagamba za misewu ya mbiri kuno inakonse namene icha chitukuko kulimiretu chitukuko chonse chabwereka drama za mbiri kuti kuti drama kubwereka zisapita kuti mavuto ndajana nacha atatu. Mavuto ndajana nacha atatu kunena kuti kusankhana mitondo katangale komanso kusadziwa zinthu zimenezi zatifikitsa pamene tili ifepa. Ndeni mafuna ndinene mawu awo September akapitirira omwewa mavuto amenewa will only get worse. Chifukwa zinthu zitatuzi akhala kupanga apitiriza kupanga ena achaso akabwera apitiriza naambira analekeza pacha azipanga chimodzimodzi. Mavuto amenewa tikhala nawo dziko lathu likhali kupita tikuzunzikiratu. Malemu Dr. Saulos Claus Chilima mzimu wonse mumtendere pochoka ku DPP kuti ayambitse chipani cha UTM nkhani yake amaponderezedwa chifukwa cha kusankhana mitundu. Amati iye ndi ngoni ndiye si wathu ameneya mnyane yake simu zathu ameneya. Number 1. Number 2, mukati mokumbukira maspeech awonse amagamba kwambiri zakatangale zinamadana nazo. Number 3, amatupatsa masomphenya akuti mene ife tingathe kupita chitsogolo kuti chipani cha UTM chiyambike. Chinayambika pa nsanamira zitatu zimenezo zonena kuti ife tikhale ndi chipani chimene auza anthu zoti ife Amalawi ife we are united, we are one. Nchifukwa amati UTM united, we are one. Sitizasakhala mitundu, sitizakhala anthu oyang'ana kuti amachokera kuti amatana. Tidzangwang'ana tonse ngati Amalawi. Number 1. Number 2, tidzalimbane ndi kuthana ndi nkhani yakatangale. Number 3, tidzakhala ndi masomphenya abwino othandiza kusintha dziko lathu. Nde ife UTM nsanamira zathu zimenezonso nsanamira zitatu amandiuza kuti nthawi yatha koma sindingapemphepo 8 minutes yotsala. 8 minutes yotsala. Ndimafuna kuti tikuonetseni masomphenya amene tinayika pamodzi akuti titatsatira masomphenya amenewo dziko lathu likhoza kutukuka,
tikathana ndi nkhani yosankhana mitundu ya corruption, tikapanga maplani yawo kuti dziko lathu litukuke, dziko lathu likhoza kutukuka. Ndipo ndi makolo anga, mafumu anga, mundilole 8 minutes angopanga rani ndikakamono kosachedwa kuti tathokoza ongona nakati amosi kuthetsa katangale ndikuonetsetsa tikupanga zolondola ndi zoyenera. Zinthu zitatu izi zilizosavuta izi. Mungu anatidalitsa kale, miyala yatengo patali pasipo, chinyanja tili nacho, nthaka yabwino, zonse izi mu zaka 5 anthu akuzichodaba kuti kwa dziko lomwe lili pano zikutikanika chikwatiri ndi nthaka za njala. Yes. Ng'ombe olo kapena galu akhala ndi ana waberekana 12 maere ake 8 amangokhalira kumuyamwa anaja kama ngoneka kali kuonda chonchi sikamanenepa kagalu. Ndiye zimene tinazolekusi mukakhala ndi nthaka za njala zilibize kuba ndi katangale olo mutapanga mwantundu wanji galu wanu sakula ya mpaka nafa. Ndiye alese pano akufa chifukwa choti ena ake ali bize kuti yamwa kuti kama ndikutibera ndalama zathu. Pakana titasintha zimenezi dziko lathu sizingapite patsogolo. Ndimalize ndi mawu awa. Ine nabadwa kubanja la chifumu. Bambo anga nda group, mai anga makolo awonso anala group, a group village head. Ndiye ine ndi mwana obadwa mbanja la chifumu. Fees zanga bambo anga makanika kulipira fees. Afumu unangalipira kwa afumu angalipire kanswahala kapena maapa sako amakukulira mayunits okhala basi. Tangono ana ambiri amene akulira ku mabanja achifumu ngati ine mafisa matilipitira na chimwali anthu kapena chimwene anthu chifukwa choti mafumu timangowapatsa ulemu mafumu pa sonkhano. Amfumu alankhule, amfumu ayime pamaliro, atilankhule amfumu atere akatitsekulire kumanda basi ntchito mfumu khala imeneyo. Kulimbana ndi milandu zikavuta mabanja muchani akuba akavuta mudzi ndiye ntchito mafumu imeneyo. Chonsecho mafumu athu samayang'aniridwa. Maufumu ambiri ndi gazetted ndipo iwonso kaswala usamakadziwa songokadziwa komwe. Amene amandira kaswala ako ndi bambo anga mani 20,000 ndi chani ndi pasiku ano. Ife ya UTM mutayika manifesto kunena kuti mafumu onse amene sali gazetted tikangolowa mboma onse tapanye gazeti. Tikalowa tikatseka malupo zonse tikonza chuma chathu chiyamba kwenda bwino. Tikufuna kuti mafumu ang'ono aja apansi poyambira padzakale 100,000 kwacha. Maparamount ngati inkosi ya makosi adzakhale kuma 800,000 kwacha. Komanso tidzathe kugula magalimoto ndikuwapangira nyumba. Plan imene tidzapangira ika manifesto yathu ndioti tidzakhale ndi royalty program. Mukapita maiko ngati ku Ghana, ku Nigeria ndi maiko ena amakhala ndi royalty program. Kansongo kakang'ono kamene kamayikidwa pa makampani onse mnali mudera mwa mfumu. Ndiye tiyembekerekeze kuno dera lonse lino makampani onse achi mwina ka 1%, ka 2%, kapena ka 3% kamene MRI zitolera adzikayika mthumba la mafumu. Ndiye ndalama zimene yazina magwisa ntchito kumangira nyumba za mafumu, kuwakulira magalimoto akhale mayenderero oyendera abwino, komanso kuwalipira masalari abwino. Ndi chifukwa chake anzathu aja ngati ku Nigeria ndi ku Ghana amatchedwa kwambiri mafumu ati Igwe. Mukazaona pa screen akuti ndi Igwe ndi agrupu akwawo amenewo ndi amfumu akwawo. Koma mudzaona Igwe ngoti mene malo apa mene abadoka kupanda mafumu mayang'ana kuti Igwe ndi ali panafumu ali pati. Chifukwa ndi makona kuti aliyesa akufana na ndine palipepo amene wakolekera uoneka kuti uende Igwewo. Ndiye ife UTM mutayika zimenezo manifesto kuti tidzachite mosamala
mafumu bwinobwino adzakhale ndi moyo wabwino kuti pambali pa ntchito yabwino yotamandika imene amayigwira ija komanso they must be rewarded. Thangata anatha kalekale, ana obadwa nyumba mwa mafumu ngati ine tsogolomo adzakhale ndi moyo wabwino. Ngati tikafuna kukazi zimenezo mafumu asamaliro ayang'anirire bwino ndi zina zotezo. Kunja kukwada ine ndinolongolola wandale ndingati nolongolola mpaka nafika usiku koma ndikunyadireni ndikuthokozeni makolo munatipatsa voti 2019 munatipatsa voti 2020 ndi ana omwe ma-MP makhansala 2019 munatipatsa voti 2020 pa Septemba apa mutipatsenso voti. Zina tikazitambasula mawa kurale athu pakatoto koma poti kunja kukwada tikuthokozeni tikulangalaka mutipatse ana amene adzakhale ana a UTM. Nanga ife tasiya zomango sankha kuchokera dera limodzi ministers tikufuna minister wina azachokera kudera kwanu ndiye mutipatse mwana amene angadzakhale minister ochokera kudera kwanuko mutipatse ameneyo ndi zimene tikuyang'anira ife kuti mutipatse chotero. Mulungu akutsogoleni, Mulungu akudalitseni. Komanso poti kwada ena ife tiolene ma transport atiki tisanapite anyamata angawa apereka kwa wina aliyense 10,000 kwa chewende. Leadership yonse ndinu makolo wanga amene muli pano masana wanu. Ndifuna ndithokoze mwandirapadera kuti mu msonkhano wanu wa pamwamba ngati umeneyo munandiyitana ine kudzakhala nane kuti ndikhoza kulankhula mfundo zina za mmene ndikuonera dzikoli chimene chikufunika kuchitika komanso ife a UTM tachawina tingadzapange za mtundu wanji. Chotero tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha mwayi umene mwatipatsa masana. Ine nakula ine Pastor's Home akabambe ndabusa mpingo wa Seventh-day Adventist. Then nakula ine Pastor's Home raised by pastor. Moyo wanga ndi umeneyo. Komanso malo oti ano ndikupeti napambira convention ya UTM pamene mwandiyitana ine mwana wanu mwana wa mbusa adzalankhule kwa makolo ake pamalo pene anasankhidwa kukhala president wa UTM. Sindikudziwa why dzakhala choncho ndingodzitenga mmene zililimo. Koma ine with my colleagues nabwera ndi secretary ino athu olemekezeka Bogaro kataimana nthango kuonani muweve. Ndabwera ndi olemekezeka Bambo Njawala a National Publicity Secretary athu. Ndabwera ndi olemekezeka Bambo Kawaga amene adzatipangitse ife kuwina kapena kulephera masankho director ku elections. Ndabweranso ndi ena ambiri koma khanga tinanso akubwera mu njira. Makolo wanga ndifuna ndi kupatseni kambiri koyambirira ndifuna ndigawane nanu. Malemu Dr. Banda anali president woyamba wa dziko la Malawi. Analamulira zaka 30 from 1964 to 1994. Malemu Dr. Banda amene anamanga Sewa M1 Road, anamanga University of Malawi, anamanga Mzuzu University, anamanga zipatala zambiri, RDP zambiri, anapanga zitukuko zambiri mu zaka 30. Ndipo mu nthawi imeneyi Malawi mukayerekeza ndi Zambia, Tanzania, Mozambique, Malawi matsogola kwambiri pa chuma ndi chitukuko. Pambali pa vuto lina mwina zandale ni nkhanza komano pambali ya chitukuko
chuma ndi chitukuko Malawi inkachita bwino kuyerekeza ndi maiko onse a region. Ine nakhala PS wa Foreign Affairs kwa zaka ziwiri ndikufuna ndikuwuzeni izi. Amene anapanga study politics and political development kuno ku Malawi malemu Dr. Banda ukadaulo wawo ndi luso limene analipangira kuti alitukule dziko lino adasankha kuyanjana kwambiri ndi azungu. It was a pro-Western government in terms of our diplomacy position. Anasankha kukhala mbali ya mbiri ndi azungu aku South Africa, aku England ndena onse. Sana akhale kwambiri ndi other freedom fighters amene amenyera ufulu wa apartheid mwa South Africa John Nelson Mandela, ku Tanzania, ku Zambia, Zimbabwe. Sana alumikizane kwambiri ndi anzawo amene amamenyera ufulu maiko wawo. Anasankha kudzipanga align ndi azungu, mapuno ndi zina zotero. Phindu limene tinalipeza with that kind of foreign policy amapatsidwa ndalama zambiri. Capitol Hill mwachitsanzo boma lapuno South Africa anatimangira Capitol Hill stage. Zipatala zambiri misewu yambiri tikhoza kulosa zimene chifukwa cha foreign policy imene anasankha malemu Dr. Banda adapatsidwa ndalama zambiri zimene athandiza kupanga zitukuko zambiri dziko la Malawi. Nkumaoneka kuti dziko likutukuka kuyerekeza ndi maiko ena otizungulira. Amapatsa ndalama mitundu iwiri. Amapatsa zijamali ndalama zopereka magrants komanso amapatsa ngongole. Zinthu ziwiri. Ndiye chifukwa amapatsa ndalama zimenezi zimakhala zochuluka ngongole ndi magrants. Ndi chifukwa chake chitukuko nthawi imene tikamanena lero tikayang'ana mbuyo timanena kuti Akamuzu anayesera kutuluka dziko la Malawi ndipo linatukuka mu nthawi yawo. Mmene amayakira kusiya kulamulira azungu aja anatseka mataka achithandizo ku Malawi chifukwa akafuna aliumirize boma la Malawi kuti boma la Malawi likhale ndi ufulu wa democracy. Chotero from around 1988 anatseka mataka onse aja kusiya kuthandiza dziko la Malawi ndiye sanalithandize koma Akamuzu adapitirirabe ndi ma policies ena osakhala bwino osazindikira kuna kuti osatenga into account kuna kuti chithandizo chasika kuperekedwa. Mwachitsanzo ndalama yako achana ipanga fix to a dollar one on one. Pamene samaenda kuipanga fix to a dollar one on one. Fundamentals do not allow him, do not require him to fix the exchange rate. Ndiye anangoigwira artificially 1 kwacha equals $1. Zaka zokwana 7 zimene samaenda kuigwira ndalama ya dollar ya kwacha ne. Komanso mu nthawi imeneyi chimene chinachita choti Kamuzu anasika makampani osiyanasiyana omuthandizira kuti atukule dziko, kuti azimanga nyumba zimene timaziona zamabwana zija kuwinga uko ndi malo ena kuti amangidwa nyumba zaboma ku Capitol Hill kwenda 1243 kuna miwawa ndi kuliko sina mangidwa nyumba zaboma. Anakazika bungwe la Malawi Housing Corporation nalipatsa ndalama zambiri kuti lizitumikira nkhani za nyumba. Unkhani ya nyumba yokhayo anakazikitsa NPS Bank, ikati New Building Society. Bank ikipanga finance kamangiro ka nyumba ndi zina zotere. Kulini anakazikitsa bungwe la Adimaki, SSFM, nakazikitsa bungwe la RED, Bigitse Fodia, Tobakama, TCC, ndi mabungwe osiyanasiyana amana akazikitsa ku nkhani ya ulimi. Komanso anapanga set up company cha press farming, pakapena press agriculture, ipange ma mega farms. Dziko lino tikali ma mega farms okwanira ambiri amene press farming kapena press agriculture ankapanga rana. Anatsegula ma schemes
osiyanasiyana nthawi imeneja, komanso anapanga kuna kuti pakhale makampani ena amene abweretsa kupyolera mu ubale awo ndi azungu ngati achina Irovo, ngati Mega Farms amene aja, komanso ndi azungu ena amene ngati achina Barrow amene ankalima minda ikuluikulu ngati ma Mega Farms dziko lino la Malawi. Ndiye mukayang'ana ku ulimiku, ngakhale Standard Bank imene nthawi Commercial Bank ndi National Bank inkakhala ndi ngongole za alimi zomwe apereka kwa alimi osiyanasiyana dziko lino, azikhala ndi ngongole zimene zichita kuti uzichita bwino ulimi. Ndiye kuona kuti anapanga ma systems ndi ma institutions that were established kuti zonse ziyenda bwino, kuti njanja ipite patsogolo. Anayika MRI, Malawi Railways, kuti ithandize ndi nkhani ya njanja, kuti nkhani ya mabasi aziyenda. Anayika basi ikampani imene anayipanga setup, ndi anayika ma institutions osiyanasiyana oti aziyendetsa ma sectors osiyanasiyana dziko lino. Ma sectors yaziyenda bwino monga mana achitira muchi. Komano ma sectors amenewa, ma institutions amenewa, mukayang'ana zinthu zitatu zimene zakhala zikutivuta kwambiri dziko lino la Malawi kuchokera nthawi imene ijayo. Number 1 chinali chinthu chokhudzana ndi kusasamala bwino, kusayang'anira bwino makampani amene achi, political patronage, zakuti ife andale nthawi zambiri timapeza kuti alolera muzintchito zosafunika kuwereramo, ndiye mapeto ake timakatengako ndalama kumene kuja munjira za ndale, tikatenga timapeza kuti zinthu zija zayamba kulowa pansi ndi kutsika. Ndiye mafuna ndimene izi makolo anu. One thing that has killed our country from 1964 has been corruption. Corruption, rent seeking has been a serious problem, and indeed protocols. Chachiwiri chakhala nkhani ya nepotism, tribalism. Mmene tikanena kuti makampani tisankhe press corp tichotse banja la Kamuzu, nthawi imeneja kuti makampani onse Kamuzu ze shareholder ndi family yake. Andi nkhani iyi yoti izinzanga izinzatu zipange basino ifeyo yakhala ili nkhani yovuta dziko lino la Malawi right from 1964, kuti no timasankhanabe mitundu zinthu zochita basino president akachokera uku kudera uku, zinthu zonse tizipititse mbali imene ijayo, anthu ochita bwino achokere mbali imene ija, tiyang'ane mbali yokhaija ya anthu. That has been our cancer over the years. Ndikukumbukira ndi mwana school apga anauzidwa kuti inuyo nonse akuphunzira ku north muzibwerera ku north mu nthawi ya Kamuzu. Ndipo aphunzitsanga amene ankatipusa bwino anachoka kumabwera ku north chifukwa sanali ochokera ku Lilongwe nthawi imeneyo. Ndiye nkhani yachiwiri yativuta kwambiri dziko la Malawi ndiye nkhani yosankhana mitundu. Mmalo mwakuti tione kuti kodi ntchito iyi oti timpatsa kuyenera ntchito iyi ndani, timapezeka kuti tikumpatsa wina chifuna kuti iyo tikundziwa amachokera pamene machokera ife ndi m'bale wathu, osayang'ana kuti tingoyang'ana aliyense ngati Malawi timpatse moyenerera. Nkhani imeneyo yakhala ikutivuta kwambiri since 1964. Mmene mafika 1994 nkuti makampanies ambiriwa amene Kamuzu anakhazikitsa munali anthu oti angoyikidwa kupazikwa za ndani, and makampanies anayamba kupanga kwambiri ma losses, and ambiri anapanga ma losses azingwasiya kutipatsa ndalama. Makampanies anapanga ma losses, economic policies zosokonekera. By 1994 nkuti chuma chathu chinatsika kwambiri. By that time mmene amatenga boma a president opuma Bakili Muluzi anapeza mavuto akuluakulu atatu mboma. Vuto loyamba limene alipeza ndi nkhani yakuti ngongole zimabwerekedwa zija zinali zafika kwa pakulu kwambiri,
zinali 250% of our GDP at the time. Ku economics timanena kuti ngongole kuli bwino zisadutse 60% of our GDP zonse. Koma by this time zinali 250% of GDP. Chifukwa munthu ayimeneja atasiyazo kuthandiza ndalama kamuza kupitira kubwerekabe ndalama tinapeza kuti abwereka ndalama zambiri kwambiri zilipovuta. Ndamene amalowa kutenga boma a president okuma Abakili Muluzi anapeza ngongole zambiri. That was the first problem. The second problem imene alipo kalendikali nkhani ya corruption. Kunoti makampanies ambiriwa chifuna kuti andala makangotengako zinthu magalimoto magwisa ntchito za Chipani ndikafuna ndalama kupita makampani ameneja de makampanies ambiri amanda wapeza anali kuti they in serious loss making situation and they were a drainer to public resources. Abakili Muluzi amaina kuti apange deal ndi makampanies amenewa kodi izi zikupanga malosses titani nazo. Tili ndi zikongole kale tili makampani amene apanga malosses titani nawo makampani amenewa ndikuja kumabwera nkhani azungu atawalangiza IMF World Bank privatize mugulitse makampani onsewa chifukwa kupangira malosses. Ndiye makampanies ambiri kakunali achina cold storage, kakunali Malawi Railways, kakunali bus stage company, kakunali anagulitsa makampani onseaja in order to save government kuti zikupanga malosses ambiri tendi zichotse zimenezi zikalenga kuti zachotsa pressure on the national budget as it were. Amayeneranso kuti akonze ndondomeko zina za chuma ngati kuwacha anangoyikwira ili pa 1-on-1 ndi dollar when by that time fundamentals did not require that. Amayena akonze kuti kuwacha ikhale bwino ngati mukumbukira 1994 to 1995 kuwacha inachoka pa 1 kwacha to $1 inafika pa 15 kwacha to $1 chaka chimodzi within 12 months. Chifukwa amayena akonze zimenezija there was a huge misalignment in the exchange rate as it were. Ndiye Abakili Muluzi anakumana ndi chifundo cha ngongole zimakampani izi komanso alimbali ndi kukonza the fundamentals of the economy kuti economy iyende bwino. For 10 years he struggled fighting ngongole chija kuti chimodzi chisakwere kupita kutsogolo. He struggled clearing up the mess that was there at that time kuti zimakampani zazikonze and clean up, but also correcting the macroeconomic fundamentals that were wrong at the time. Mpaka na inagwa ya 2004 akukonza zimenezi. 2004 kwa bwera Malemu Apingu. Malemu Apingu adachita mwayi kwambiri. Ndifuna ndifotokozechi. Adachita mwayi kwambiri chifukwa chonena kuti atangolowa president 2004 ngongole zinali zazikulu za 250% of GDP zija azingongole zonsezi anawakulukira iye wani. Atakulukira iye wani ngongole zonsezi zija zinali ngati kuti munthu waseza zakatapira zambiri all of a sudden ulibe sokatapira mene aliyeseya. Mulungu akukulukira machimo ako uyende nyamolisansa lako muyende. At that point Apingu amapanga service ngongole zija ndalama zambiri pa chaka chilichonse. Ndalama zonse ziyapanga service ngongole zija all of a sudden sabwezanso ngongole zija. Ndeti kamana ali Apingu kunali chitukuko changu anali twali ndalama zonse amabweza ngongole iwo apana sakuweza ngongole ndalama zonse zikugolowa mu chitukuko. Ndimene anathandiza ndi chitukuko tinachona imenechi. Chachiwiri chifukwa kuti ngongole zakulukidwa munthu uli pa zero iwonso kama umakhala pa zero umakhala ma units. Ndiye anapita ku China, anapita ku India, anakabwereka almost $1 billion. Anakabwereka $1 billion ndokamangira nsewa Karonga Chitipa mukumbukira. Anakamangira Pingu Stadium, anamangira Parliament, anamangira hoteli, Pingu Hotel yake, Mass University, anamangira zizambiri $1 billion. Anakaibwereka ku China. Why? Chifuna kuti zinali ngongole zakulukidwa ali pa zero ndiye basino amayina kuti achina ndakabwereka ndi adaoneka
kuti mukanthawi kochepa apanga chinthu komothamanga kwambiri chifukwa panali kuti ndalama zinakweza Ngongole sizikwezeranso Ngongole azipitsa chitukuko pali mimwe yobwereka tsono zayendera zayenda motero monji ndiye 10 years yawo hambira on commentators amanena kuti no apiko anakuchirapo apiko ineso dai budget director by the way nani budget director manager ndena neso nyama manjoya nao unaenda kila chirapo na kila chirapo na budget director before the mawa history apapo mene zilipo jenge motere ndezo sija timazizio kumazina lindi mwayi wapadera ndikaelekeza malema apingu ndi president kuma Amuruzi was unlike on hand, pamene awa was very lucky. From year one, that is what happened, and that helped him a lot. Fast forward, mugayana na president ena amenabwera pakatipa takhala kuti Ngongole siyatikubwerekabe lero Ngongole zafika popi osati masewera tikukambanoza kachoka pa 0 2004 pano tika 15 trillion kwacha aliyense wa ife wasenza Ngongole ya boma yosachepera 800,000 kwacha tikamaenda aliyense wa ife zili zadutsa pamene zinalili in 1994 in nominal terms zadutsa kutaka in nominal terms tililichi Ngongole chikukwambiri komanso nkhani yosankhana mitundu imene yakhala kuti vuta panopa yangofika pa chimake penipeni chifukwa aliyense amene amabwera amalimbikitsa nkhani yosankhana mitundu ndikunama Nuteta na zaoneneso chachitatu Katangale wativuta kote ndipo aliyense zumakanga di competition kupikisana akalowamo awa ame akamana anzao akamaloamo amane na anzao kuba kwambiri kumagamalo wamwe nawa akuba kosa anzawa ndiza kukanga di kutsuro aliyense wena kubasi mukunena kwake zimenezi ndikunena zimenezi for munthu mamuona kuti lifestyle shows lero mhali nyumba imodzi ali ngali moto imodzi akangothatha kati modzi zakaziwiri ngati minister ali magali moto 20 ali nyumba 30 sanade tikafunanjiso mboni mwini ndezinthu zitatu izi zimene zakhala zikuvuta kwambiri Malawi zakuti Katangale kusankhana mitundu tikudziwa kuti kudindo the right person is this one koma uye mnyaneja na kantola yake although I did the right qualifications mnyani yake zakivuta kwambiri ndeti mateka anthu kwenda maudindo amene zotsatira zake they are not doing the right things and at the end of the day all of us are suffering. Fast forward to 2025. Masankho amene aliko chaka chino. Makolo anga, we are at a crossroads. Ndi masankho ofunikira kwambiri. Make or break election. Malawi lero yadutsira ndi maiko onsewa ku Tanzania, ku Zambia, Mozambique onse atidutsi atisiya mbuyo tinali patsogolo takati kumangolowa pansi chifukwa cha zinthu zitatuzi mpaka lero tili pansi penipeni kuyerekeza ndali yense pamene tili pano chifukwa chakuti Ngongole yathu ili too high chifukwa tidakasankhanabe mitundu Katangale adakavutabe tikangosankha molakwika izi zinthu zitatu zimapitirira. Mark my words, mudzandikumbukira dziko lino litasanduka msanza zenizeni in the next 5 years. Ndipo Amalawi titalira usati masewe ena so atafa with what's going to happen in the next 5 years. Pakufunika nzeru
oti kulukira kongole aja sati kulukira as far as I know it, because a larger part is domestic debt in every department of kulukire. And zina zoso tinasaina loans ochita kulemba loans za China machita kulemba never to be forgiven. Ndiye tili ndi kongole so sizidakulukidwe palika mena kulukire kongole so we need to find a solution. How shall we deal with the debt challenge we have? Zili ngati pakomo banja limene lipitiza katapira toka mweza katapira mama wina wabwera akuza kusandira mayaki wina wabwera akuza kusandira mayaki suma kala mtendere. That is where we are. Continuing borrowing would lead to further disaster of our nation. Maremo, a vice president and a president, may he so rest in peace, to the South State. The three things that he wanted the Malawi government to address: one, prudent economic management. That's what he wanted. Two, he wanted to do away with tribalism, nepotism, and cronyism. Three, he wanted to bring corruption to an end. Three things that he wanted, and that's how he had set up the UTM part. He got frustrated whilst in TDP that he saw all these things in TDP just as it was in the government. He wanted a complete breakaway from those things. That's how he had set up the UTM. And I want to say this, without decisively dealing with the issue of tribalism, nepotism, and cronyism, without decisively dealing with the issue of corruption, without decisively dealing with an issue of prudent economic management, we should forget about it. See, our well-being and the welfare of our people, of our churches, and of our nation, we should forget about it. I'm sorry to say and sad to say, Magoma was not a kind of will, including the current one. They are three passes, so he passes. And therefore, bringing them back to 2025 will not solve any solution to this country. What are you bringing? What are you telling the conference of pastors this afternoon? I'm telling the conference of pastors this afternoon, we are at a crossroads. In my view, and having assessed around, it is only the UTM party that has the proper ideals to turn around the ship going forward from September 2016. And our down and zao, they are simply going to continue from where they stopped from. And therefore, they are not a solution to this nation. Kodi sako ndiloteka kuliteta. My honest answer is yes. Try us and we'll take it out. Kodi katangali ndiloteka kumuteta. My honest answer is yes. Try us and we'll take it out. Kodi improper, prudent economic management ndiyoteka? My answer is yes. Nimafuna for just for 8 minutes to kupageni being what we think is a proper economic framework we can put together that can develop the entire North. Mugazandi watapata wanawe itaka nditafanya present something from Sanje to Chitipa, but because of time ndingo upanga just for the North as what we think is a prudent. Magolo ngati that is a solution. Yani nepotism, tribalism, cronyism, sizingati kuwa zoma.
ngati solution ya corruption. As long as kuti bucket hiyo idadai maenje tikatsira mumadzi akungotaika sizingatetezesi. As long as kuti ifeyo sitiganiza mwaukadaulika tsukiri kulikodi ngongolezi zili 15 trillion tita ngati upangiri pene usukhalapo. Let's forget about development. But next, Ajabwela amene amawa bomba, he thought it was going to be easy. Ndichipaka analonjeza Mobera, analonjeza Mzuzu University, analonjeza misewu ya mbili kuno mwezo lonjeza 5 years yata go zawatonda atondeka until you find the solution. Nyumba ndikuwa wai mulizaka takila mpwe alibe gari moto, alibe chana, alibe chili chose kumanizaka takila utoka. You need to be very, very clever and smart. How you are going to work your way. Ikamata 5 years mukalibi nyumba, mukalibi gari moto, ana kalipa siku wabili Muslim Mukadwa. Ajabwela did not have that knowledge and expertise. Nchipokezi na afuta. Amene atenge bomba 25 September zibu statusi zinkhanira zimenezi akhala nazo. My question is, they understand and they know how they're going to deal with this problem? My honest answer, if you ask me, is no. Then because it is no, we should expect this problem to persist and continue. Some of us, we did not go to a school of theology. The theology by zero, Siziwa. Kumadinapita school of economics. Nijifunza kile mwalimu apimwa na Dibemba, nikale budget director wao. Chifuana na apata economics, same schools like him. Exactly. Nijifunza kile apita na Dibemba, nikale gavana wao wa Reserve Bank. Tida watatiza ndi marema kurugondo to make strides in the economy. Uledo, we are prepared, determined under the banner of UTM, standing on the legacy of the late SKC. To you, Malawi has got enormous opportunities from our land, from from everything else, our soils and everything else. Enormous opportunities. Kumazufunika ukadawo. Wakuti, how you can tap into all those things, help the country develop as you improve the lives of Malawians. Umoyo wa Malawi kumakhala bwino ndiye kuti mipingo na yonso idziyenda bwino, idzikhala ndi anthu amene angathandiza mipingo, komanso idzikhala ndi anthu amene akhala ndi less stress ndi mavuto ochepa okhudzana ndi nkhani zachuma ndi chitukuko. You can choose to throw the burden yothandizira kukonza zachuma ndi chitukuko to UTM. We can be partners. We will partner you by sorting out our side so that you can only worry about our spiritual standing. Pano mukudada wanao vuto ambiri amene anakudada ulirana zachuma mapura zachitukuko chamba kwa mama amene omukhoza litulira ife we can. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.